Darma masadu ajeng sareng parang lingsir niki, taler duk punika sampun taler rauh makakalih sang kalih puniki sané pacang jaga ngamargiang grih asrama utawi laki rabi. Jagi puniki ngamargiang paripetes dumun. Nah, nika ngriinin ledang niki. Terus. Titiang nunas galah, Bokos, wau ngrincikan pamargi dresta ring tur. Nggih. Kak, ngidih jak Putu. Mula ké kan Putu tresna sayang jagi nincap grahasta asrama ring Surya, ring Gusti Ngurah. Raris titiang nglantur matur ring Suryan titiang ring Gusti Ngurah punapi. Raris nunas semata. Nggih, titiang seken jati demen sareng Putu Siwi. Nggih. Nggih, tepuk tangan, Bu. Nggih. tanggal 4 Juni 2025, kamargiang upacara pawiwahan Widi Widana I Gusti Ngurah Andriana sareng Ni Putu Apsari Dewi saking jagat Batur Kintamani. Kapuput antuk Dane Duaji Mangku Dalang Mesi saking jagat Banjar Kawan, Bangli.